Union, Mr. Arkadiusz Gaik. ท่านนี้นะครับก็เป็นประธานขององค์กรผลไม้ที่ประเทศโปแลนด์ครับ And Ambassador of Republic of Poland to Thailand, His Excellency Waldemar Dubaniowski. That's me, actually. ท่านเอกอัครราชทูตโปแลนด์ประเทศไทยครับ I would want to also very warmly welcome representatives from Thai Ministry of Foreign Affairs, แล้วก็ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับตัวแทนจาก from Thai Ministry of Trade, จาก Ministry of Trade, กระทรวงพาณิชย์นะครับแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศ our business partners, future business partners, hopefully. แล้วก็พาร์ทเนอร์ทางด้านธุรกิจของเราแล้วก็อาจจะได้ร่วมงานกันในอนาคตด้วยนะครับ I would want to welcome representatives from Polish National Support Center for Agriculture, แล้วก็ตัวแทนของประเทศโปแลนด์นะคะที่อยู่ทำงานด้านเกี่ยวกับเกษตรกรand to make it very briefly, Mr. Gaik will welcome you officially. แล้วก็มิสเตอร์ไกจะขอกล่าวต่อไปครับ Ladies and gentlemen, I'm very happy to welcome you to the Apple Day, an event that accompanies the visit of the delegation on the fresh from orchard for Poland, apples from the heart of Europe. ก็ขอต้อนรับท่านเข้าสู่งานนี้ครับเราก็เป็นตัวแทนมาจากโปแลนด์แล้วก็ยุโรปที่จะเป็นแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับการค้าสินค้าเกษตรกรรมแล้วก็แอปเปิลครับ I'm glad that after 2 difficult years for all of us, residents of the latitude, we can travel again, meet and establish business relation. คือก่อนหน้านี้ก็มีความยากลำบากในการเดินทางเนื่องจากสถานการณ์อย่างที่ทราบกันดี แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาแล้วนะคะที่จะเดินทาง I am extremely pleased that we are in welcome Thailand. We can meet you face to face and introduce our unique product. ดังนั้นในครั้งนี้ผมจะยินดีมากที่ได้มาเมืองไทยแล้วก็มาเจอพวกท่านอย่างเป็นทางการจริงๆนะครับแล้วก็ได้แนะนำสินค้าของเราให้เราได้เห็นของจริงกันเลยในวันนี้ Thank you very much. And now the few remarks from Mr. Ambassador. First of all, ladies and gentlemen, dear friends, but most importantly, dear Apple lovers, because without any doubt, in this room tonight or today, this evening, there are number of Apple lovers. So thank you for coming. That's absolute pleasure, absolute ours. And it's my great pleasure to welcome all of you at this very historical event. And you may ask, why historical? Because it's ผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะและที่สำคัญคือทุกท่านที่มาเนี่ยต้องเป็นคนที่รักแอปเปิลแน่ๆเลยนะคะแล้วก็งานนี้เป็นงานประวัติศาสตร์ที่เราไม่เคยจัดขึ้นมาก่อนครับ Why historical? Because it is for the first time that we are launching here in Bangkok, here in Thailand, professional campaign promoting Polish apples. Of course, I can immediately correct myself because I should say not just Polish apples, delicious, healthy, and absolutely excellent Polish apples. ทำไมถึงเป็นงานประวัติศาสตร์เพราะว่าเราไม่เคยนำแอปเปิลของโปแลนด์มาก่อนมาที่ประเทศไทยและครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่กรุงเทพประเทศไทยและไม่ใช่แค่แอปเปิลธรรมดานะครับแต่ว่ารสชาติในยอดเยี่ยมอร่อยแล้วก็ไม่เหมือนใครจริงๆครับ I would like in particular to congratulate Mr. Arkadiusz Gaik, President of Association Fruit Union, on organizing this event. Well done. And applause recommended for the Fruit Union and Arkadiusz Gaik as well. Of course, I would like to express my support for this initiative and other initiative of Fruit Union aimed at promoting Polish apples and more than that, all Polish agriculture products in general. Fruit Union เนี่ยได้มาส่งเสริมเรื่องของแอปเปิลแล้วก็ไม่ใช่แค่แอปเปิลแต่เป็นผลไม้และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอื่นๆด้วยนะครับ Since I already used the word healthy, I'm pretty sure that you know the old saying that one apple a day keeps the doctor away. And it's absolutely true, especially one Polish apple a day keeps the doctor away without any doubt. ผมเน้นมากเลยว่าผมเคยกล่าวไว้ว่ามันมีคำกล่าวของภาษาอังกฤษที่บอกว่าถ้าเรากินแอปเปิล1 ลูกต่อวันเนี่ยยังไงก็สุขภาพดีแล้วก็ไม่ต้องไปพบหมอใช่ไหมครับแต่ว่ายิ่งถ้าเป็นแอปเปิลโปแลนด์เนี่ยยังไงก็ต้องสุขภาพดีมากๆแน่นอนครับ But it's still not the end, because there's also another saying, also very interesting one, that an apple a day
keeps anyone away if you throw it hard enough. และอีกคำกล่าวหนึ่งนะครับอาจจะไม่ค่อยคุ้นก็คือถ้าเราเอาแอปเปิลลูกนึงเนี่ยคว้างใส่คนอื่นยังไงเขาก็ไม่เข้ามาใกล้เราแน่นอน Yeah, that's true. But it will never ever work with the Polish apple, as it is too good, too precious, too tasty, and simply is perfect and ideal. แต่ถ้าเอาแอปเปิลโปแลนด์คว้างใส่คนอื่นก็มีแต่คนชอบนะครับเพราะว่าแอปเปิลโปแลนด์ทั้งอร่อยปลอดภัยทำให้คุณสุขภาพดีแล้วก็เยี่ยมที่สุดเลยครับ Therefore, no one ever tries to throw a Polish apple because the temptation to eat it is simply too high. ก็คงไม่มีใครอยากจะคว้างแอปเปิลของโปแลนด์ทิ้งไปเพราะว่ามันมีคุณภาพดีมากแล้วก็อยากที่จะเก็บเอาไว้คนเดียวครับ So I'm happy to share with you that today's event in and Fruit Union's remarkable pavilion at Taifex Anuga are just the beginning of long promotional campaign that will last until 2023. So definitely quite a while. It means that for you, for us, for other partners, for other colleagues, for other apple lovers, there will be quite many occasions to find out more about Polish apples, food, and cuisine, and of course Polish culture as well. งานที่เราจัดขึ้นที่งานไทเฟกอนุก้าที่ Impact Arena เนี่ยนะครับก็เป็นการเริ่มต้นครั้งแรกขององค์กร Fruit Union ของเราแต่ว่าก็จะมีการดำเนินการแล้วก็โปรโมทกันต่อไปจนถึงปี 2023 เลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการร่วมมือแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องของ Apple ของเราต่างๆอีกมากมายครับ And there is something in particular for our Thai friends, because since we are talking about culture, so here in Thailand, durian is being considered as a king of fruits. And whenever I have some doubts with regard to durian, so many of my Thai friends tends to remind me that probably I haven't tried the real delicious durian so far, because there are different types of durian. ในวัฒนธรรมไทยเนี่ยทุเรียนเป็นที่นิยมมากเลยใช่ไหมครับ แต่บางทีผมก็ยังรู้สึกว่ามันแปลกๆนะหรือว่าอาจจะดูไม่ค่อยอร่อย แต่ก็จะมีเพื่อนชาวไทยแนะนำว่า ถ้าคุณยังไม่รู้สึกว่าทุเรียนมันอร่อยเนี่ยแสดงว่าไม่ได้กินทุเรียนที่ดีที่สุด หรือว่าเป็นของแท้นะ ดังนั้นเขาก็จะแนะนำให้เราได้ทดลองหรือว่ากินทุเรียนที่ดีจริง And why I mention this? Because actually precisely the same applies to apples. And I can assure you that apples from Poland have the best taste and quality. So let's consider, and this is my proposition, let's consider the Polish apple as a queen of fruits. So durian as a king of fruits and Polish apple as a queen of fruits. Very great. ดังนั้นก็เหมือนกันนะคะก็คือว่าถ้าคุณยังไม่เคยกินแอปเปิลโบราณก็จะบอกมาได้เลยว่า ดีแล้วก็พิเศษขนาดไหน ถ้าเกิดทุเรียนเป็นราชาของผลไม้เมืองไทยก็ผมขอให้แอปเปิลของโบราณเป็นราชินีผลไม้เช่นเดียวกันครับ Agree? Yes. Yes! Yeah, precisely. Okay, so finally I would like to say that this year we are also celebrating the 50th anniversary of establishment of diplomatic relation between Poland and Thailand. And I hope that this sort symbolism behind this date, together with reopening Thailand, as President Gaik already mentioned, will give strong stimulus to enhance our economic relations, also in the food sector, and naturally apple consumption as well. So in the spirit of cooperation, I would like to invite you to meet representatives of Polish apple producers and exporters who are very keen on meeting potential business partners, and I'm confident that Thai consumers will appreciate the quality and taste of Polish apple. Indeed. ปีนี้เป็นการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของโปแลนด์แล้วก็ประเทศไทย 50 ปีนะครับแล้วก็เราก็หวังว่าจะได้มีการสานสัมพันธ์แล้วก็ร่วมมือเกี่ยวกับการขยายเรื่องของผลไม้นะครับแล้วก็จะได้มีการพูดคุยกับตัวแทนแล้วก็ประธานขององค์กรผลไม้ที่มาในวันนี้ครับ Thank you, Mr. Ambassador. And this concludes the official part, so please enjoy the rest of the evening with food, with drinks, and I hope that you will have very fruitful discussions about the apples. And one more remark. Thank you so much for Polish Embassy, for Mr. Dubaniowski, for Paweł Mokrzycki, for helping Fruit Union to make this event happen. And as you can see on your own eyes, Mr. Ambassador, if wouldn't be ambassador, he will be already very famous TikToker. But Mr. Dubaniowski as ambassador will Republic Yeah, it is definitely our pleasure always to support, but we have one
one principle we stick with. We always support only the best products. So you have to believe us that Polish Apple is absolutely perfect, best product ever. สิ่งที่สำคัญที่สุดคุณต้องทราบคือเราเนี่ยสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมและพรีเมียมที่สุดเท่านั้น ดังนั้นยังไงก็ต้องลองผลิตภัณฑ์พรีเมียมที่เป็น Apple ของเราครับ Thank you very much.